guys, jotono dibor kaham. Rally o thanglai tonglai o. Sono no kai tublia exam tongo mai. Ko nahari ani friend bai malai jak tini rally o thanggoi. Tong thokka malaya balok khabo bai. Gan dok soli tongo ayango ako jongkhai oro nahai tongo. Kobangma borok phaijak. Singir bilam joyo joto denomination phaijak oro gathering laijak tei program. lebang masano bosuklai kotoklai somoicha sogoi chawo hangoi chawo phoranoi chawo chakhui chawo muitru chawo baja chawo kubangma chamung tongo chaklang chawo thokchara chawo pengoi chawo wasungo dai chawo gidogoi chawo mosdeng chawo o lebang no onno বিভিন্ন রকম টাইপ klai chawo borok norong nugoi mangano bongni bagoi japa khorop jabai de abokai lebangni buma abokai lebangni buma tai uklo phainai lebangni buma song lebang tai samlogoi mangala ang chini jora no ang chairman thani khema jang mabuge ano nakardi chini paton no tahaina hai jora ribo hamai no doti lebang bunara daktu phani ungka ya su kokta sala situ phani tong khama Toitale kipil aikil Oleh bang bukai mani jora Miliwai kaisar sapmung ni bisingtoi musawoi chini paithak benediction Reverend Krishna Dev Burma bosri mani bisingtena chini o pandano tini muthakjak nai tono oroni kutul lainai please joto organization ni borok nang koi jawo jung jotono o program pai sukmani kulogo sung thansake bagsake benediction ni suri manu kulogo sung jotono jani kamio sung kipil thanglainai hambai phadi sung tabu o jorawo joraro asinrai baptist motha norok ni jora nahar phadi abuni kulogo sung ke manji kai ui anh hadi hindi mo samaro We